Hnub no yog ib hnub zoo, tuaj txog pem hav zoov no nquag tau laj tau kam tau hauj lwm ua. Txawm yog hav zoov xwb los nws txawm maj yuav txiav kom tej hav zoov no do do. Mas yog ib hnub nquag kawg, tuaj txiav nyom puv vaj puv tsev hnub no yog ib hnub zoo heev. Tuaj qhov no tuaj txiav nyom xwb. Ntawm no yog qhov chaw nws tau laj tau kam ua nyob nram tsev, zaum hauv tsev tas hnub xwb tsis muaj dab tsi ua, ua rau tus neeg tsis healthy, tiam sis tuaj ua li no ua rau nws txoj ntsha zoo, ua rau nws paub hais tias khwv npaum li cas tiag tiag, tej no thiaj li du, tej do tej nyob ywj siab ywj ntsws. Zoo siab ntau, hnub no nws yog ib tug txiv tsev nquag kawg, ua tej no hav zoov xwb nws xam maj yuav ua kom tej no du du tag, es kom tau zoo nyob tej kaj siab lug, noj mov tej qab, thiaj li ntawd na. Zoo siab ntau, ua sawv daws tsaug.